بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفع الله بعلومه في الدارين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. رواه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، فقمت عن يساره، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي من ورائي، فجعلني عن يمينه. متفق عليه. Hadirin hadirat jamaah senam yang rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan bian-bian niki, tiang pelungguh sami masih diberikan kesehatan, keafiatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan senantiasa tiang pelungguh sami dalam keadaan sehat. Dan tiang pelungguh sami menyempatkan diri untuk beriuk-riuk salat asar di masjid niki, kemudian kita lanjutkan dengan pengajian setiap Rabu yang menjadi kegiatan rutin tiang pelungguh sami dalam sejumat atau dalam sepekan. Mudah-mudahan seluruh amal ibadah tiang pelungguh sami diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan berkat salat asar, zikir niki, berkat majlis ilmu niki, Allah akan memberikan tambahan nikmatnya kepada tiang pelungguh sami. Baik nikmat Islam, nikmat ilmu, nikmat amal, dan nikmat rezeki. Dan mudah-mudahan selalu istiqomah pada jalan Allah niki, dan mudah-mudahan meninggal dunia dalam iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Pada kesempatan niki, araq due atau telu hadis manik Nabi sallallahu alaihi wasallam saq berkaitan dengan masalah tata tertib atau tata cara dalam membentuk saf ketika salat berjamaah. Niki penting untuk kesempurnaan salat. Orang-orang yang berakal, dengan-dengan saq mikir tentang masa depan, lebih-lebih masa depan akhirat, niki selalu mele beramal dengan sempurna dan selalu beramal niki untuk mendapatkan ibadah, untuk mendapatkan pahala saq sempurna. Karena orientasi atau di antara tujuan akhir dari segala entan saq beramal niki leq bun dunie adalah kehidupan akhirat. Dan mau tidak mau, tiang pelungguh sami niki adalah sairuna ilal maut. Jadi sedang berjalan menuju kepada kematian. Kerenget sampean manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan guru-guru pun menyampaikan bahwa, "Wa ma ja'alna li basyarin min qablika al-khuld." Jadi manik Allah, kami tidak menjadikan bagi manusia laeq jangke dateng berikutnya kekal leq bun dunie niki. Ndaraq ie kekal. Sekalipun kemeleq jaq adeq taq ngoneqan leq dunie. Laguq maraq saq sampun sampean masih, Dakaq taq mele ngoneq irup leq dunie, tentu niki akan secara otomatis berumur umur. Dan bertambahnya umur niki dipastikan atau kebiasaan zahiriahnya adalah akan mengurangi segala-gala. Ruen, kurang, maraq base kasar, wah engkah gagah, wah engkah tenges, saq masih karing lengeq. Pendengah kurang, penyerioq kurang, segala-gala kurang. Bahkan kadang-kadang akan menjadi beban keluarga. Nah, oleh sebab itu, doa saq mun contohan munajah siq para ulama, para guru-guru, para ulama kita adalah, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut." Kemudian, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Fi sakaratil maut. Doa niki penting. Doa niki penting. Adit saq mendapatkan keselamatan dunia dan keselamatan akhirat. Ya Allah, ican kadi selamat dalam agama niki, salamatan fid din, selamat dalam beragama. Napi kenen selamat dalam beragama? Adin saq agama Islam, paham Islam, akhlak Islam, mati dalam Islam. Dengan pemahaman-pemahaman para ulama, para sahabat, niki salamah fid din. Kembeqn maraq niki, engan lueq dengan saq ndeq selamat dalam beragama. Ndeq selamat dalam beragama. Di antara manik Allah, "Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Melem ndeq, manik Allah, ye ceritaqang sai saq paling buruk amalnya. Paling buruk amalnya. Beramal laguq buruk. Manik Allah, Allah langsung jawab, "Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya," dengan-dengan saq beramal laguq ndin kenaq caren beramal. Ndin ceraq, ndin kenaq caren beramal. Muq mun anggep diriqn paling kenaqan. Jadi ndin kenaq caren beramal, laguq mun paran diriqn paling kenaqan. Akhirnya bisa terjadi bekeh. Bekeh, mempertahankan kesalahan. Nah, ye saq tesebut siq sebagian ulama dengan saq ndin taun diriq ndeq tao. Ndin taun diriq ndeq tao. Nah, oleh sebab itu, lamun maraq niki model adalah ndin selamat dalam beragama. Maka nunas kepada Allah adit selamat dalam beragama. Wa afiyatan fil jasad. Adit selamat, masih sehat, masih dalam awak, dalam badan. Adit sehat, adit afiat badan, adit saq sempurna dalam menjalankan agama. Kemudian, wa ziyadatan fil ilmi. Nunas kepada Allah adit saq terus semakin hari araq bae tambahan ilmu. Tambahan ilmu. Adin satu hari araq tambahan ilmu. Adin niki maraq saq tepekuat oleh Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Dini bae satu hari lewat niki kosong dengan pengetahuan ilmu atau dengan tambahan ilmu. Kemudian saq keempat, barakatan fir rizki. Adit tican berkat dalam rezeki. Berkat rezeki. Sekeciq laguq berkat. Nikilah yang akan memberikan kekuatan untuk ibadah kepada Allah. Jadi kekuatan ibadah kepada Allah niki adalah bersumberkan rezeki saq barokah. Lueq doang laguq tidak meninggalkan efek semangat ibadah. Jadi lueq hasil yang berusaha kiri kanan, julu muri, osah aseh, din pikir halal haram, pokok mau. Nah, tentu niki lueq baun jelas laguq din berkah. Din berkah. Kemudian saq kelima, taubatan qablal maut. Jadi saq tican kereng-kereng taubat senditman mati. Banyak-banyak bertaubat, beristighfar, tunas ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang selalu tiang ingatkan diri tiang dan kita semua dalam hal niki adalah wirid. Jadi wirid istighfar niki adalah sayyidul istighfar. Niki selain hak biasa-biasa tentu. Selain istighfar, selesai sholat, dalam sholat, sambil jalan, sambil mantedem, tukul, perbanyak istighfar. Ya, manik Nabi, "Man lazamal istighfar," barang siapa yang memulazamahkan dirinya terus senantiasa beristighfar, maka yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan mengeluarkannya dari kesulitan dan Allah akan membukakannya pintu rezeki. Lebih-lebih untuk keakhiratan niki akan menghapus dosa. Untuk pang baye mempersiapkan diri kedatangan mati saq tidak menentu niki. Maka nunas kepada Allah, hadis tobat senditman mati. Kemudian warahmatan indal maut. Ade tican rahmat kenyeken temati. Rahmat kenyeken mati. Lamun base ite, ade saq ndeq idap laloq sakit dengan tecabut nyawe. Ndeq idap laloq. Karena dengan saq tecabut nyawe niki, menurut riwayat, kurang lebih, Allahu a'lam, kurang lebih maraq idap bembeq saq telokiq irup-irup. Jadi sakit. Nah, laguq nunas kepada Allah hadis tican rahmat pada waktu mati. Kemudian wa maghfiratan ba'dal maut. Ade tican maghfirah, ade tican ampunan. Demen temati tampunan insya Allah. Tampunan dosa insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ujung-ujungnya adalah Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, berikanlah kami kemudahan dalam menghadapi sakarat al-maut. Sekarat. Mudah dalam sekarat. Barsa baru ndit endang laloq. Jadi sakit mati niki ndit endang laloq. Sugul nyawe, dan begitu nyawe niki sugul, penyerioq tiang pelungguh sami niki tertuju kepada nyawe saq sugul saq ngesur, mbe tipe. Mbe tipe. Jadi wah keruan dia sugul ngelindang. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami nyawe sugul dengan rahmat, dengan kasih sayang Allah, dengan mudah mengesur juk dalam surga. Ngesur juk dalam surga. Nah, senditman nyawe niki sugul, Allah, manik Deside Nabi, sopoq riwayat, memberikan kemampuan untuk melihat kepada tipe nyawe saq bareh. Atau ruen gambaran balasan Allah atas amal saq gawe di bawah dunia. Jadi Allah akan memperlihatkan ruen fadilah salat berjamaah monyan, ruen fadilah berwudu monyan, fadilah salat rawatib monyan, fadilah zikir monyan, fadilah sedekah monyan, fadilah puasa monyan, gambaran-gambaran. Dia budi tulisan-tulisan, Allahu a'lam. Jadi budi tulisan-tulisan yang pun tetawa. Yang pun saq nyawe niki nunas, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Rabb, ya Tuhan kaji, tunas adeq saq tulak seberaq juk awak. Akhartani ila ajalin qarib. Berikanlah kami kesempatan untuk irup dengan maksud bersedekah dan beramal soleh. Tentu secara logika tidak mungkin nyawa niki ya nunas kepada Allah tulak irup, dan tidak mungkin nyawa niki tujuan irup haq seberaq mun tunas niki kecuali untuk bersedekah dan beramal, melainkan pada waktu niki mun serioq ruen balasan, ruen gambaran balasan. Jadi Allahu alam badeq marun dengan buyut TV. Jadi umpamanya ndin manjak terasa laguq wan taq tebing pandangan niat tipe nyawa, niem dait. Nah, niki kan sangat menyenangkan. Menyenangkan. Nah, oleh sebab itu jamaah sami, untuk menutupi haq baruq-baruq nike, maka bentuk amal mangkin leq dunia adalah bedoe amal-amal wirid. Amal-amal wirid niki maknanya adalah pegawean-pegawean terus senantiasa. Dan amal wirid kita leq taoq niki adalah pengajian setiap Rebo. Nah, niki mu tiang dan pelungguh sami selamet sehat, dindiq mele ketinggalan. Saran wirid niki lamun kemadian mut keadaan. Ya wirid. Laguq lamun kemadian ndeq mendengan berarti ndeqn wirid. Lamun kemadian ndeq perangen berarti ndeqn wirid. Jadi aran wirid niki teperang terus menerus. Yang pun dalam hadis Ashabus Sunan dari Ummu Salamah radhiyallahu anha bercerita tentang Nabi. Nabi saq basen Ummu Salamah, "Lamma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baiti," waktu saq Nabi tame jok bale kegiliran nie. Waktu nike ba'da asar, shalla rak'ataini ba'dal asri. Melakukan salat dua rakaat suahan asar. Dua rakaat suahan asar. Nah, akhirnya Ummu Salamah bengaq. Ini lalo Nabi mun balaq salat sunah setelah asar. Laguq ternyata nie mangkin gawean. Akhir beketuan. "Lima shallaita ya Rasulullah?" Kembe gen salat ya Rasulullah? Beketuan. Nabi bejawab bahwa oneq setelah zuhur, "Asyghalani syai'un fafatatni rak'ata adh-dhuhr." Au kama qal. Oneq araq isiq kale setelah zuhur. Araq isiq kale suahan zuhur. Sehingga ndeq bau gaweq sunat ba'diyah zuhur. Munani keadaan setelah asar. Akhir Ummu Salamah malik beketuan. "Anaqdiha idza fatatna?" Ite-ite niki apakah yaq keadaan masih lamun kemadian? Nabi jawab Nabi, "La, dendeq. Dendeq malik. Dendeq." Nah, hadis niki, maksud tiang dalam hadis niki adalah, pertama, kembe gen keadaan isiq Nabi, salat sunat ba'diyah zuhur niki, engaq keliwatan, araq kesibukan, muq rutinitas. Jadi rutin, aran rawatib. Jadi wirid. Lamun kemadian, tekada. Nah, entan haq ba'da asar, nah niki khusus buat Nabi. Ndeqn bagi ite. Nah, niki dalil kene dendeq malik Nabi. Jadi Ummu Salamah beketuan, "At gawean ite masih lamun maraq nike ya Rasulullah?" Dendeq. Berarti niki khusus buat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kembali jamaah sami, harus bedoe amal-amal favorit lamun base mangkin, amal-amal andalan, amal-amal rutin, amal-amal rawatib. Saq secara kebetulan, leq taoq niki kita sudah memilikinya. Karingan taq bergabung. Karingan taq bergabung. Bergabung, tame, ndeq perlu berdaftar, langsung milu ngaji lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Terus rutinitas. Bikin sampun kita sampaikan. Dendeq, khusus leq taoq niki, leq gubuk, leq mukim niki. Dendeq piaq acara-acara pada jelo Rebo. Roah, begawe, Nyongkol apalagi. Nah, niki karena niki jelo niki milik masjid. Jelo niki milik masjid, milik gubuk. Saq ding kanggo tesisiq oleh nyuken. Napi maksudnya? Untuk menghargai kesakralan wirid niki. Kemudian saq kedue, adeq ndeq terekeng dengan saq ngampahan dengan kegiatan rutin niki, saq merupakan pengadeq-adeq eleq zaman Tuan Guru Tomboh cerite. Pengajar Rebo niki. Kemudian Tuan Guru Faisal, kemudian sampai kepada mangkin niki. Dan mudah-mudahan terus akan berlanjut. Ite mati, ite malat pasti terus laguq araq generasi yang akan melanjutkan. Nah, ia pun jadi amal wirid. Kemudian saq di antara hikmah niki adalah maraq baruq. Adeq saq tican berkat atau selamat dalam agama, tican sehat karena berkat hawe pengajian, tican tambahan ilmu, tican keberkahan, tican maghfirah, tican kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Nah, niki penting jamaah sami rahimakumullah. Oleh sebab itu, di antara tambahan ilmu yang kita dapatkan setiap Rebo niki araq bae dari kitab-kitab sampun tebace saq bersumber eleq manik-manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun saq bersumber eleq manik-manik Allah Subhanahu wa taala. Niki aran ilmu. Niki aran ilmu. Nah, di antaranya mangkin niki adalah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairu sufufir rijali awwaluha wa syarruha akhiruha." Setelah pada hadis sebelumnya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi bemanik, Nabi perintah untuk rassu sufufakum. Rassu sufufakum. Rapet. Indamma ba'dukum ila ba'd. Jadi arsus, tarasu niki indamma ba'd ila ba'd. Jadi bedait batur kance batur. Rassu. Kemudian diperkuat, wa qaribu bainaha, rapat-rapat. Wa hadzu bil a'naq. Untuk membuktikan rapat niki adalah toaq bedait kance toaq. Toaq kance toaq. Dalam hadis lainan, araq tambahan kene sawwu, sawwu, sawwu sufufakum. Sawwu sufufakum. Lurus. Luruskan saf. Tepeng. Berarti tuntutan dalam bersaf niki adalah pertama tepeng, saq kedue rapet. Tepeng dan rapet. Berembe ukuran ketepengan Nabi dalam sopoq waktu niki jari ukuran ketepengan maraq ketepeng mimis panaq. Mimis panaq. Mimis panaq niki harus tepeng, ndeq kanggo bengkok-bengkok. Jadi, ie ketepengan. Jadi, Nabi laeq menukur ande naq lepas anak panaq, eleq podo daye, leq julun dade, ndaraq bakas sekeq-sekeq. Berarti selapuq liwat lengan julun dade. Berarti tepeng sap. Kemudian ukuran kerapetan adalah hadzu bil a'naq. Jadi hadzu bil a'naq. Jadi rapetkan, rapet toaq kance toaq. Dan niki, hukum niki berlaku bagi laki dan bini. Dendeq nine semele-mele temuri di memang murin kelambu tawang. Ditepeng masih. Saring serioq, saring petepeng, saring suruq, muat suruq dendeq begenter-genter. Nah, separo mende suruq mu ngeleng. Nah, niki tepeng-tepeng. Jadi, ie pade. Kembe gen harus maraq niki, pertama untuk menampakkan komitmen berjamaah. Jadi nampak ruen dengan itu satu tubuh berjamaah. Satu tubuh. Saq ndeq kanggo pisah-pisah. Kemudian saq kedue, tepeng sap niki menjadi sebab kesempurnaan salat. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Jadi sungguhnya tepengnya saf niki menjadi sebab kesempurnaan nilai salat berjamaah. Kemudian saq ketelun, Nabi manik, "Wala tad'il furaj." Jangan kalian meninggalkan lubang-lubang, berarti jaran. Kembeqn? Ye langan leq tolati begulah setan. Jadi lamun araq jaraq-jaraq niki, nah, jaraq-jaraq sap niki ye langan begulah setan. Am tepite. Beyon teleng am habar niki. Oh, yen. Langsung tame terus. Tesabe kate am jok dua. Ngelining, wah, yen. Laguq unini mun taq dengah, mun kaper. Nah, laguq. Nah, maka kita minimalkan, ada pekurang gerak setan niki. Pade mantan manik Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat asy-syayatin." Apabila datang bulan Ramadan, lawang surga terbuka, lawang neraka tempat, setan tesekoq. Napi kenan setan tesekoq? Ite. Ite ndeq bing setan leluase begoda. Isiq ape? Isiq ndeq bani ngeruit. Engaq kejeket puase. Ndeq bani nyumpaq, "Astaga, puase engke." Borongan mauq setan begoda. Ndeq bani nyerioq macem mandak, "Ih, puase engke." Ndeq mauq setan begoda. Nah, niki maksudne. Jadi, ndeq eno tesekoq mun ndeq naq tao nguit, penoq dengan maksiat bulan puase. Laguq dengan saq ndeq jalanan ibadah atau etika puase. Nah, maraq niki masih sebilang bersap niki. Sebilang bersap. Jadi, ngelining oneq kenyeken haq tetebangan jaq rarat pelai setan niki. Rarat pelai jok sejaoq-jaoqan sambil sompel kentokan ndeqn mele dengah laloq kalimat Allahu Akbar. Pelai. Bagi mun taq tebeng pemandangan berembe ruen pelai jaq, ya, kakak leleq ite. Jerih, jerih mawon ente. Laguq ndeq bau serioq. Dimin selesai azan membuka kentokan. Engkah ni, malik jok masjid. Malik jok masjid. Dimin kamaq. Pelai malik telang. Dimin endang, oh, engkah kamaq tu ni, malik jok masjid. Nah, iya, begulah karing. Begulah. Maka didiq bengen begulah jok julu muri, lauq daye dengan cara bagaimana? Perapat saf. Nah, niki maksud. Nah, kemudian hadis niki mangkin, "Khairu sufufir rijali awwaluha." Paling beleq pahalen sap dengan mame adalah awwaluha. Sap pertame. Sap pertame niki paling beleq pahalen bagi dengan mame. Wa syarruha akhiruha. Dan paling keciq pahalen adalah saq paling murin. Paling murin. Paling keciq pahalen. Wa khairu sufufin nisa, dan paling beleq pahalen sap dengan nine, akhiruha, paling murin. Wa syarruha awwaluha, paling keciq pahalen sap dengan nine haq berjamaah, paling julun. Kebalik berarti. Kebalik. Kembeq gen kebalik? Nah, niki hikmahan. Aden ndeq bedait. Aden ndeq bedait terune kance dedare. Atau ite kance nie. Ingat lamun zaman Nabi lah ndeq naraq kelambu-lambu maraq niki. Ndaraq kelambu. Lamun care mangkin care bahasa aja bid'ah kelambu niki. Laeq masjid Nabi ja sekotak lah maraq niki. Nah, ya ampun, haq paling sempurne sap dengan mame tuh, adeq jaoq leq dengan nine. Saq paling solah sap dengan nine tuh paling muri adeq jaoq leq dengan mame. Niki maksud. Ingat satu ruangan. Nah, adapun mangkin niki ja, alhamdulillah niki nikmat dan ndaraq masalah. Bahkan penting piaq kelambu. Kelambu maraq niki. Napi hikmahan kelambu niki? Ya, pertama, adeq ndeq becampur lalo ruwet dalam masjid nine mame. Nine mame. Oleh sebab itu jamaah bini, perhatian jamaah bini lekaq metoaq. Sebagusnya jamaah bini sugul tame lawang timuq. Ndeq sekeq lawang at kance dengan mame. Timuq mun timuq. Kejaoqan lueq. Aget nem jaoq. Lueq ajung, beleqan pahale. Dendeq seneng nyerobot lengan ite ting. Sejuluq separuh ngebut. Nah, niki lengan muri paling bagus. Paling bagus. Lamun taq saran waye, lamun namai angen dan diatur sembilang lawang kene, lawang dengan nine, lawang dengan mame tejebak. Jebak dengan nine, jebak dengan mame, ya onen. Kan dia mai angen. Mun parah diskriminasi lah. Nah, laguq sebaiknya, niki sebaiknya. Walaupun alhamdulillah, dinaraq saq liwat lengan tiang dedare-dare, misal tebebalu-balu, kecuali balu toaq jaq. Ndeq tendang lalo. Laguq basen Imam Syafi'i, dendeq mentie basen Imam Syafi'i. Dakaqan toaq araq dengan meletan masih, hai meletan, kance toaqan. Kance toaqan. Ditini hai ite melet dengan toaq jaq kan. Ulih kance toaq, nike bajang jaq. Bajang sekecil. Nah, alhamdulillah, ndeq nuah araq liwat bajang wani. Nah, laguq marah baru. Lamun mele maiq ruen. Lamun dengan Arab serioq sekeq lawang nine mame jaq bengaqan. Syahada. Jadi bengaq ape? Jadi harus sekeq pintu. Nine, nine. Mame, mame. Nah, kecuali hendeq to bagi, kan lawang lauq. Atau bau masih. Ha, nine dateng leq lauq, niki langan tame, ha, mame langan tu. Jadi rapi sugul tame, niki lawang nine, niki lawang mame. Dendeq perekengan lalo kene kejauhan pade entat nyogol, bade haleqan impak kakudit side, onem laun. Nah, ndeq. Niki jaq masalah, masalah aturan. Dan nikilah hikmah dari hadis niki, bahwa paling utame sap dengan mame paling julun, paling utame sap dengan nine paling murin. Leq zaman Nabi laeq, waktu saq ndeq araq kelambu. Basen Syekh tiang laeq, berembe lamun mangkin araq kelambu, araq usul leq murid. Maraq niki, lamun leq Saudi aran musalla nisa atau masjid nisa, atas leq tebekik. Atas, dengan nine atas. Nah, apakah hukum niki berlaku pisah taoq? Nah, base ndeq. Ndeq. Jadi, lamun maraq bekelambu, maraq niki jamaah bini, basen ulama, berlaku keutamaan sap niki maraq dengan mame. Paling beleq pahale dengan nine dalam bersap paling julum. Paling kediq pahale paling murin. Engaq ndeq naraq mudarat. Ndeq naraq saq yaq tekhawatiran antare nine dait mame wah bekelin jaoq. Nah, niki bas. Karena hikmah dari keutamaan niki adalah adin saq ndeq bercampur nine mame. Semakin jauh percampuran kita dengan nine mame, maka semakin utama. Kemudian dalam hadis yang lain, dalam hadis yang lain pun Nabi sallallahu alaihi wasallam niki menjelaskan setelah saq utame niki sap pertame, Nabi pun menjelaskan dari sap saq pertame niki lebih utame malik saq araq leq sebelah kanan imam. Ia pun juk keutamaannya sebelah kirin imam. Suhan saq paling rapetan kance imam. Jadi saq paling nomor sekeq pahalen sap adalah saq paling rapetan kance imam. Paling rapet kance imam. Kemudian baru juk saq kanan, juk kiri. Nah, laguq dalam hal niki tentu tetap mengambil keseimbangan. Ndeq selapuq ponyot kanan, akhir kosong kiri. Nah, niki ndeq. Jadi, lamun penoq laloq kanan, bait kiri. Lamun kenyeken papah ruen sap, bait kanan. Begaq-begaq, meriduq nih teparan. Meriduq keutamaan kanan. Lamun ruen sap seimbang, atau lebih-lebih sekediq misalen daye, bait daye. Laguq lamun jauq laloq bede daye dait lauq, bait lauq. Adin solah ruen sap, adin seimbang. Adin timbang ruen sap. Nah, ie hikmah jamaah sami, atau ie base hukum, basen ulama, bahwa saq paling rapetan, saq paling utame sap niki saq paling rapet kance imam. Maka begitu halnya bagi sap saq kedue. Saq piaq sap kedue, niki mulai leq murin imam untuk mendapatkan keutamaan saf. Jadi, ndeq piaq saf, maka mulai piaq saf niki leq murin imam. Dendeq piaqan eleq langan daye atau langan kiri, dengan maksud adin ndeq putus saf, muni biase lain. Adin nyambung, ndeq. Ngandin ranting, niki ndeq perlu nyambung maraq ranting. Jadi, saq penting adalah keutamaan. Ndeq kena putus saf, ndeq, justru ya paling utama. Paling utama adalah membuat saf leq murin imam sekalipun mesaqan. Kembe gen mesaqan, ndaraq dengan. Bareh nanti dengan kemudian datang. Apakah perlu aoq dengan haleq julu betek kenjuk muri, adeq ndaraq kance leq muri? Ndeq kanggo. Ndeq kanggo. Karena niki merugikan dengan saf saq leq julu. Andai majaq unjuk muri, maka niki merugikan keutamaan saf bagi saq julu. Mule en mauq 10 dengan juluan taun, siwaq jarin bau dengan muri lain. Nah, kemudian saq kedue, niki dipastikan akan menimbulkan ketidakkhusyukan dan khusyuk. Saq ketelu, lamun dengan niki ndeq paham, ndeq paham, ini nyikuq. Nyikuq. Suruq juk muri, apalagi mun paksaan malik nendang. Ini saya jadi ndeq taon hukum lalu. Nah, tapi tetap intinya adalah, atau kesimpulannya, lamun piaq saf saq kedue mulai leq murin imam untuk mendapatkan keutamaan rapat kance imam. Jadi, mbe langan, napi sebapan gen rapat kance imam niki beleqan pahale, niki perintah Nabi. Jadi Nabi bemanik laeq, "Liyaliyani ulul ahlami minkum." Jadi saq araq leq muri ke adalah mereka-mereka yang ulul ahlam. Ulul ahlam wan nuha. Arti dengan-dengan saq dari segi umur wah matang, dari segi ilmu paham. Wa an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma qala. Dari hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal, "Shallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin faqumtu an yasarihi." Basin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma niki termasuk sahabat terune bajang pada zaman Nabi. Saq nyanter isin pacu. Pacu, taat, mo gene menuntut ilmu. Sehingga Nabi, Abdullah bin Abbas niki siaran wae ndeqn mele pisah kance Nabi. Sehingga sopoq malem pada giliran saiqin. Jadi saiqin isiq Abdullah bin Abbas niki aran Maimunah. Maimunah niki salah satu dari sebiniq Nabi. Sebiniq Nabi 10, pertame Khadijah, kedue Sofiyah, ketelun Aisyah, sampai jok Maimunah. Nomor pire Maimunah, Ayah? Jadi, kayah biasane hafal ini. Maimunah niki salah satu dari sebiniq Nabi. Muq besaiq jok Maimunah niki Abdullah bin Abbas. Pada waktu giliran Nabi, akhirnya belaku milu madiq aoq cerite. Engan kebetulan araq Nabi. Ain ti jinan. Basen Abdullah bin Abbas, pada waktu itu begalang ke kance Nabi isiq sekeq galang. Sekeq galang kancen due. Atau boleh jadi kancen telu. Enggak saiq, mesti kocek kan, mesti terune. Ukuran itu aja SD. Akhir tengah malam, Abdullah bin Abbas meleng. Meleng-meleng, ndeq naraq Nabi leq deket. Akhiran mun perhatian ternyata Nabi kenyeken solat tahajud. Abdullah bin Abbas nyerepek sopoq lalo wudu. Kemudian, "Faqumtu an yasarihi." Faqumtu an yasarihi. Nganjeng ke terus eleq sebelah kirin Nabi. Di sebelah kirin Nabi, kiri ton nganjeng. Nabi wah mulai tahajud, Abdullah bin Abbas kemudian nyerepek lalo ngulu, muq nganjeng, basen aku nganjeng keleq sebelah kirin Nabi. Leq kiri ton nganjeng. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'si min wara'i. Laguq Nabi mun demaq ulung ke, mun peleset, mun jauq juk sebelah kanan. Jadi maraq niki tepotar, tejauq juk sebelah kanan. Kocek dengan mun Nabi beleq tinggal. Jadi cocok, kena gampang tedemaq ulung. Kemudian tepotar tejauq juk sebelah kanan. Jadi, fa akhadha bi ra'si min wara'i faj'alani an yaminihi, kemudian Nabi meletakkan aku pada sebelah kanannya. Sebelah kanan. Nah, niki hadis riwayat Bukhari dan Muslim, muttafaqun alaih. Hadis niki jamaah sami menunjukkan tentang ketawaduan Deside Nabi, kesederhanaan Deside Nabi. Tawadu kayunan kayu, ruanan, isiq sebinianan. Milu madeq, mele madeq muq, airan wah, surun wah. Lawan ite jekan ngerembe ngawanin te. Lebih-lebih kenyeken nimbang. Kenimbang niki. Ah, ngerembe-ngerembe. Ngawanin te ndeq jele julun bae temudi tetap becek-becek. Laguq Nabi jadi, ah, surun. Kemudian kesederhanaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq sekamar gede berarti. Sangkok doang lamun cari itu. Mugalang sekeq, bu ye mun patung. Silaq alhamdulillah, ite mangkin pire kamar tebale ente. Arah meron ceraken run bale nyeli kota. Kamar, kamar, kamar lengkap laguq. Araq saq galang lueq ndeq bekadu beronjok-ronjok leq atas lemari. Mangkin. Ndeqman guling. Tipah gabe jawah engkan araq, mangkin tipah plastik doang tekadu. Mewah modern. Mun zaman Nabi laeq kayu sekeq wah mo. Mesari patung dalem. Jadi niki tentang kesederhanaan dan ketawaduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saq ketelu dari hadis niki menjadi bukti bahwa tahajud bagi Nabi niki adalah merupakan kemestian, mesti, wajib. Wajib. Jadi mbe-mbe jaq juaq giliran-giliran sebinian, mbe juaq lamun wah wayen tuis tahajud, tahajud. Nah, kemudian saq berkaitan dengan masalah saf. Saf. Karena mangkin Nabi niki mesaq. Abdullah bin Abbas jari makmum mesaq. Kebetulan masih kanak, masih kenyeken, girang-girang milu ngaji. Kemudian mantang hukum akhir langsung nganjeng langan sebelah kiri Nabi, sebelah kiri tau. Nah, ye saq tetemak, tedemak ulu ni si Nabi mu tekerisaq. Tekerisaq posisi dan ditempatkan pada sebelah kanan. Jadi berarti jamaah sami ite lamun berjamaah kance due, berjamaah kance due, kance mame-mame ante. Maka taoq makmum niki di sebelah kanan. Sebelah kanan. Adapun lamun makmum sekeq, imam tentu juga sekeq atau kance due lah berjamaah. Laguq makmum dengan nine makmum itu. Apakah suruh rapetan, rapetan, apa ni? Ndeq. Apalagi dengan due. Senine doang jari makmum, ndeq kanggo leq reke. Tumurian tau, tumuri. Ndeq kanggo rapet. Niki lamun makmum nine. Lamun makmum nine. Muri tau. Nah, sedangkan lamun mame jaq sebelah kanan. Berembe ukuran kekanan makmum haq mesaq niki? Imam Ahmad rahimahullah bebase kene sebelah kanan, wah, mbe aran kanan base. Kanan. Berarti tepeng sebelah kanan. Nah, laguq oleh Imam Syafi'i rahimahullah, tetep sebelah kanan, laguq murian sekeciq doang. Jadi tande entan niki imam, niki makmum. Dindiq jauq lalo jarak. Wantah sebagian mangkin kan ampure niki imam, niki makmum. Nah, niki jauq lalo. Jadi bahkan lamun dalam kitab fikih Syafi'iyah bebase ukurannya adalah setenge lampak naen imam, ie taoq ujung lampak naen makmum. Lamun sekeq-sekeq lagi. Jadi sebelah kanan, murian sekeciq. Napi hikmah? Pertame, adin araq ruen bersatu. Saq kedue, imam niki adin solat magrib, isya, subuh, ndeqn perlu ngerak lalo suare, kan? Perlu ngerak. Alhamdulillah. Jadi pokok tedengah lagi ni. Jadi nyambung. Nyambung. Kemudian saq ketelun, ie entan Nabi bejaq. Ie entan Nabi bejaq pada Abdullah bin Abbas. Saq meletakkan Abdullah niki sebelah kanan. Nah, berembe hukum lamun makmum niki nganjeng leq sebelah kiri? Nah, araq ulama base kene makruh, araq base kene ndeqn utame, bahkan araq kene batal sembahyang. Batal. Nah, laguq pendapat saq pertengahan adalah ndeqn utame. Ndeqn utame. Nah, nikilah jamaah sami rahimakumullah, due hadis kita pada bian-bian niki. Kemudian saq terakhir dulu menunjukkan bahwa hadis Abdullah bin Abbas niki jadi dalil bahwa kanggo berjamaah dalam sholat sunnah. Jadi kanggo berjamaah dalam sholat sunnah. Laguq suatu saat, kadang-kadang, misal tahajud tetap mangkin tengah malam berjamaah kance senine, kance sai juaq, kanggo. Ndeq bilang malam, suatu saat. Maraq niki masih kanak-kanak pondok, nine mame, suruh berjamaah, kadang berjamaah, suatu saat berjamaah, sholat tahajud, niki kanggo. Nah, laguq ndeq jari rutin. Nggih, wallahu taala alam bissawab. Ya. Masalah bersamaan saf pertama, utama Jumat, jauq anak kodeq searang beleq, angen mele mauq keutamaan. Laguq jauq kanak kodeq, memang sunah, memang mayuh sebelah. Jadi anak tak main, anak kanak, udah muri, ganggu, dia menasai. Nggih. Jadi selame kanak niki ndeq mengganggu, ndeq araq masalah. Jadi saf pertame atau kedue, kanak niki mengikuti atau tidak mengganggu, insyaallah ndeq araq masalah. Nah, mun mengganggu misal macam lai lampaqan pelai, oyot, nah niki mengganggu. Nah, laguq lamun momot, kemudian lebih-lebih tepatah siq dengan toaqn, kanggo ujung bembe, kanggo amik, nah. Niki di antare syarat. Jadi syarat tejauq kanak ojok masjid berjamaah lime waktu atau bejumat atau hari raye, mun kanak, kanak wah aran. Karena keinginan orang tua untuk latih biasean bije jari, nah niki kanggo. Dengan syarat pertame, kanak niki ndeq mengganggu. Jadi ndeq mengganggu. Kene mengganggu niki adalah leto latih macam saf paling pelai, apalagi kerap-kerap sejadah jamaah lainan atau oyot. Nah, niki tentu mengganggu. Nah, kemudian saq kedue, orang tua niki maraq-maraq bejanji. Nah, niki araq masjid laguq bejanji. Dia kanggo bejoraq enggaq masjid, rumah Allah. Nah, niki kanggo dengan bejoraq. Nah, insyaallah maraq niki jaq. Nah, laguq lamun jangke mengganggu jaq, tentu lebih baik. Karena jangan mengharapkan keutamaan berjamaah, laguq kita sudah merusak kekhusyukan begitu banyak jamaah. Wallahu taala alam bissawab. Ini sekedar niki, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan tiang pelungguh sami keselamatan dunia dan akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك إيمانا قويا صادقا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا، ونسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا وشفاء من كل داء وسقم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.